Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Уяв мӗнле иртнине паян Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак кунсем Чӑваш Енӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе палӑрса юлчӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайона халӗ троллейбуспа та ҫитме пулать. Кунта уяв тӗлне 4 йӗрлӗ ҫул сарнӑ. Тротуарсемпе велоҫулсене хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫӗнӗ линин пӗтӗмӗшле тӑрӑшшӗ 15 ҫухрӑм. Республика кунӗнче парнеллӗ пулнисем татах та пур. Ҫапла Соляное микрорайонта тахҫантанпах кӗтнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта паян 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. 2007 ҫултанпа вӑл самай аталанни, илемленсе пыни куҫ кӗрет. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Лавккасем те, ача сачӗ те. Ҫитес ҫул республикӑри чи пысӑк шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫне вара тата тепӗр 9 нумай хваттерлӗ ҫурт хута яма палӑртнӑ кунта. Ҫӗнӗ хула пысӑкланса пынӑ май транспорт ыйтӑвӗ те ҫивӗчленсе пырать. Шӑпах ҫак тӗллевпе пӗтӗм микрорайона ҫаврӑнакан троллейбус линине уҫма палӑртнӑ та. Халӗ темиҫе транспорта куҫса лармасӑрах Шупашкара ҫитсе килме пулать. Соляное микрорайонта та чылай ҫамрӑк ҫемье тӗпленнӗ. Халӗ вӗсен ачисене таҫта илсе ҫӳресе нушаланмалла пулмӗ. 220 шӑпӑрлана вырнаҫтармалӑх ача садне туса пани чӑн парне пулнине палӑртаҫҫӗ вырӑнта пурӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май ача сачӗсене хута ярассипе йышӑннӑ федераци программи регионта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пынине палӑртрӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗтӗмпе 17 объект хута кайӗ терӗ вӑл.